Ani channel like khaje moge bini sakel iko mo hungke bis kuju bubar iko obubar bubar saya bokong sauta iko bokong sawo oro bokong sawo o bokong tini songnai ko bis kuju bubar angmo yang phaino jajago bis kuju bubar khone saimeya thongma thogo khapio jota bano ini arok waibo kamugrok waibo jotana khapio hobo. Hello guys, jotono no sari kaham angke tini sinoro bai malai suo ani logo biji mangtoli tongo kheba ang video khaijaglia angka ang tini rikotak sari salthang tongo ang tini norok bai ko ta video shoot khai tongo tanai nogo bo biji rok ungtong be bagai video khaimaya akhebo angke ikora animo bisku sububa ikomo bisku jububar ikobo ihambo bisku jububar iko bono hudangke bini bubar bokong sawo iko bone bokong no khola hani phaimani kahangke norok bai ko snow video khainai tese sari bo ungtong kha tese single nokni kaijak rok ngangke nokni housewife rok ngangke thalta ngangke no tam tamo kampale ang thango ga ang tiniam sno video khanai tanai ani channel subscribe and like subscribe khanyani ta pongwai sini no khla rok jotono yang bogo bolong mamang oke ba ang biji mang tong ha no go bo sorry rok khamlaya ga abni ti biji ing tongo tabuk ga ang tini ko tak sarik ing tongo tabuk ungna pasta rok tamai dok ang tini norok amseno kokrok salasnai lamrok salasnai next video phai tongo jotona sari kaham